pachan jinis jibon sombonde ojana thei jai. Te siyan olode hi, ami hoi bojor, hoi mas, hoi jug, hoi sapta, hoi mas baji thebong, ami nidisto gurinei guri hono jone ogrim hobor no pei, iyen ekkan hoye. Ta ditiyoto olode hi, biyadi, ortat bedi mane bimar, je osuk bisuk, je mrittu do obo, judi osuk bisuge mrittu oi, te hon osuk bisuge ami mrittu obong, siyen amar ojana. Nahi mor ei je stroke obo, nahi cancer obo, nahi diabetes obo, na tumor obo, ittadi ittadi rog age. Te hone hon rokkoi moribong, ebong mui hon rokkan loi mori jemboi, siyeno mor ojana, bekkunor siyan ojana. Dui. Tar pore aro hotte hi, kalo, kalo mane hi, ugo morono hal oi. Te morono hallo hokkene ebo? Sadharonoto hi, ei je hal, ei hallo olode ei je gorom hal, barijje hal, jar hal, ittadi hal ejon. Thik todrup jibon moron muhutte yo ugo hal eje. Sibe hi mui benne morim, na dibicche, nahi benne, nahi redo sombaot, na benne hotte amulli, hone hon somoyot moribo, ebong mui hon somoyot mori jem, hono jone se hallo ami ogrim hobor no pei. Tar pore aro hotte hi, deha nikka panang, ortat iyan hotte heyegan hotte deho, ei dead body bo mori murai hudu puri thebo, amiyo hobor no pei. Ei se onek somoy dega jai, ei gorot hi hoide moron, hospitalo bedot moron, pode gade accident oi moron, panit moron, ittadi ittadi jagat hotte ami muri pari. Te muribonge se jagagano ami ogrim nidisto gurinei amattun ojana oye. Se hoide ser nombor. To pach nombor olode hi? Goti. Gotir moddhe hotte hi? Ei je preto goti, tijjok goti, osur goti, monusyo goti, aro hi hoide debo goti. Ei babotte guri goti ektal agon. Ortat Changma hodai uju guri mrittur pore mui sorgot jem na norogot jem, ba sugot jem na dugot jem, sei ogrim ami hono jone hobor no pei. Ei se pachchan jinis hotte amar jibon mane sombonde ojana thei jai oi, ami ini hobor no pei. Te senottei mrittu emon ekkan jinis, je hono muhutte amattun ei pare ebong ene ei hujok guri nejei pare. Te ama idu do sochorachor ei je onek gorba ejon, onek hiju hudummo ejon, tarare ami lobiyot guri habei ebong bidai di. Kintu je somoyot mrittu olode nijotte uggo sibeyo gorba dokken. Ortat mrittu bole uggo gorba. Je somoyot duorot ebo, tare ar phire diya no jai. Ei jar eje, ja mujungot puribo, tare phire di no paribi ai tui. Sibe tottun guji lo puribo. Ei senottei ei je mrittu, aro hoyede prodip, mane jibon olode mombatti dokken, aro olode ei je prodipo dokken. Ei jolode juli juli agoj, hon muhutte ei hon boyere ene tep guri mari dibo. Ei jibonan hono jone ami hobor no pei o. Te senotte sob somoi Buddho hoyede, jotodin porjonto mui jibon juddho loi thang na keno, ei ihokalot ja kisu mui hi hoide kormo sompadon gorong na keno, seni kusol kormo sompadon gurine guri nijore sob somoi prostut thebar hoye Buddho. Ei senottei prostut thenedei mui jodi jinghanibo kusol kormo guri jang, dol dol kormo guri jang, ebong nijor hi hoide jinikken mongol obo, oporotte mongol kormo guri jang, siyeni hotte mrittur somoyot, ei je ida nandati, peccha nandati, kata punyo ubhayata nandati, punyang me katanti nandati, biyo nandati, sugating gato. Buddhor hodai sidikken guri amattun oi hotte. Ei halot hotte jara mane nondito kormo guribak, kusol kormo guribak. Te siyo Buddho hoyede, ei je dharmitto manje ei hal o hal mono sugottan nijo gocche punyoan dei monan dangor goran. Punyo hamot royong mui goda jingani, ta pore mono hujiye kusol kormo gojjong hi hoide bhorpur guri. Iyan tara idot tulon, egoja huji tei, hujigan aro baran sorgot udinei. Te sidikken gurinei guri de bade tarar mrittur somoyot ba hi hoide tarar sej jibonor somoyot tara dol dol kormoani gojjonde siyeni idot tuli tuli. Orthat cinemat siyonde dokken gurinei guri hujiye tara muri jan, soggyane tara muri paron, ebong soggyane mrittu onei oi tara dol jagat jei paron, sidikken age. Ar hi hoide ei jibonot kormobo judi gom no ole, dol no ole, sidikken gurinei guri hotte sei okusol kormoani hotte sei moronor muhuttebot sogot jekke baja dibo, sekkene dore dore mora pore, hijik gari gari mora pore, ebong muribar seleyo muri nw parong, nanan bichitro kisu digine digi tara bhoye utponno onei oi, sini degong je kormoani gojje, orthat jibonot thagode je pappani gojje, sini moronor muhutte sini bare nw parinei ekkan ekkan guri dege, diginei sini hi hoide monanot dhor utponno oi, bhoy utponno oi, ebong bhoy utponno onei tattun murinei muri aro dugot jagat ja poregoi. Esenotte Buddho hoyede sob kisu nijor kormobo ugure depend guribo amar jibon hoddur hi obo, ihokal porokal. To jai hok, ei siyan olode Buddhor hoda. Te ei je mui bej lamba no gurim, te bekkune ekkena soseton tenei tei je jibonan age, se jibonan bobissote jate dol oi para, sukormo gora puribo bekkunottun. Te iyot pujoniyo bhikkhu songho agon, pujoniyo bhikkhu songhor torobottun tomar bekkunor suk baledi aro Suchitra Chakma upasikabor porolok, ei paralokik sodgoti kamonai, ebong tumi jara baji ago, ihokale iyot suk mongol baledi tei, ei je dhormo hoda lobiyot guribattei bhikkhu songho torobottun, mui bekkuno torobottun prarthona gorongor. Ei je durottun ecche Gorba Bhante, sroddheyo Arjo Mitro Thero Mohodoy Bhantere ei je somoyan sene sei dhormo hoda hoi dibattei bekkuno torobottun prarthona gorongor, tumi bekkune tinbar sadhubad dinei onumodon gurinei jo. Sadhu, sadhu, sadhu. Upasok upasika, ecche ek sapta agedi amare pelenei jeyegoi sei Sroddhabola upasikabo tomar amar porom giyatini Suchitra Chakmar sodgoti, uddogoti ba mongol kamonai olode ecche tumi tar po saba attiyo sojon adamme paralle milinei ecche punyo kormoanot ajil oyogi. Sei punyo kormot tumi nana babotte daniyo dorob dinei songhore pujo dila, tor moddhe songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, kolpoturu dan, nana babotte hajjo bojjo dan soho se danomoy punyo onusthananot bego age. Buddhore, dhormore, songhore soron gurinei punyo holabot tomar amar sugor dugor oinei agegi Josonapuror sujoggo bihar oddokko porom sroddheyo Bonnachar Mohathero Mohodoy Bhantere sroddha bore agoj guri bondona gojjeinei ebong mor denedi bangedi bhikkhutto jibonot, brahmacharya jibonot gurobei agon, tarare sidu hulongottun probojja jibon dirgho ayu kamona gurinei ebong tara suge thei paron ei asirbattan sebbottan dinei dhormopran upasok upasika jidukkun tubiyon di bekkune tumiyo suge thago, dole thago, mongole thago ebong muri jiye getinibo Suchitra Changmayo te jidu jedo sot na keno ecche tumi ami gocche punyor phole teyo jate ei punyo lab gurinei dugot tele dugottun uddor ok, sugot tele aro bej suk lab ok, ontime jadi madi nirban lab gorok. Ei sebbotta asirbattan dinei toma bhantebor prarthona monjur gurinei hangodok toma idu dhormo hoda pogadon guribatte jangor. Sadhu, sadhu, sadhu. Jai hok, upasok upasika, edokkon porjonto toma bhantebo hoborot jiyanye guri headline ani, heading ani hoi de. Singiri olode tomare ekkena guchalo guri je hoi di, morono hoda hoi di tomare. Pittimi bugot ami jormeyei ebong muribong. Siyen olode sotto. Hiyo jon hono omor noi. Ebong iyot hoyede tomare hoi di, dinot muri na redot muri. He, hono thik thigana nei ama. Na potti amulle muri. Te se moronano na gari accident oine muri, na panit dubine muri, na osuk oine muri, hingiri muri hono thik thigana nei. Buddho ini senollai, jara orohot no on, tobe ini hono jone nirdisto guri hoi no paron. Jara orohot oyon, tara siyen guarantee dinei hoi paron de. Mui bile hokke murim, hon jagaganot murim, hubot puri nirban om, iyen tara age guri orohottune hon. Jara ami sadharon manuj, sadharon public, tara olode ini hoi no paron. Hokke muribo, hon somoye muribo, hingiri muribo, hono thik nei. Te ini jehetu ami hobor no pei, agam jehetu hobor no pei, hingiri muribo, amattun ikkottun duri hoyede sojak oinei. Mane ukkar oinei, Changma hodai. Ukkar oinei dole dale ei manob jibonan goton goron. Orthat manob jibonan sajana. To iyen sajebatte jene je Buddho girihi jibonot ekko prokrito gom manuj obatte jene je tarare pachan niti di, pachan niyom banei di. Se niyomani judi te solede oi, bajjik aro hodokkani niyom age. Tor moddhe bile poribarore boron pujon gorona, tarare habana dabana. Te siyen olode ekko poribaror olode daitto ebong kortobbo. Se pasapasi ma babore, borjonore, attiyo sojonore ini sana ekko manjor daitto kortobbo. Te inir moddhe hotte Buddho suk utponno oi. Te ago dinot manuchchune olode diyen sun guri hedak. Idu honi no hon noi. Te diyen sun guri han hedokke, jemon mui bile ecche bazarot gelung. Te mo goro hanjaba hure ekko manuj age. Tare bijerongotte pholoni ecche hi dor anyo. Ode ode ecche hissu dor nei, bazarot no jang. O, amu do ekkena era maj anyong, ek hodora dor nejak. Par guri di di guri han. Te siyenor moddhe ekkan suk utponno oi. Hojpabi utponno oi, doye meye utponno oi. Te siyenot ekkan punyo oi. Te ei jinissani ami manuj oinei din din ama bibekkanore, ama monanore ami hojora guri peler. Te ei jekke hojora guribong, siyeno moddhe amar ingse utponno oi. Tar por rejareji utponno oi, de barabari nei utponno oi. Te ini utponno ole pap oi. Te pap ole monan hojora oi. Te ei hojora mon loi jekke jibonan, goda jibonan te hade jebogoi. Motte somo oi je toma bhantebo hoye. Sogot baje para guri, bajede sekken. Mui do mora do iye do hoyonggoi. Nije nije aro ekbar degede. Ta jibonan sigon hoite moron porjonto hi gocche hi no gore goda degede sekken. Jekke sini je bojong hamani debo, sekke poran soppotti oi, tullulli oi, pagolo dokke oi, morong bajong, morong bajong, poranan hijong hijong guribo, morong morong guribo, muri no pare. E poran soppotti guri tullulli guri tai duk pebe tai. Te jekke poranan purut guri siniboyo, ei se sittobo loi more. Se sittobo loi jekke muribo, indi te norokot, tijjogot, predot, osurot jaiyo, se harap hormoan. Te judi gom ham gorede oi je hoyonge, hoj pabi, diyen sun guri hana, manjore upohar gorona, sahajjo gorona, bipodot pocche mui buje jange. Te ekko emon jug oye, don ole mui bipodot pocchong, hone ekkan gari accident oyong, ringiyo no jan, don ole purut jan nodi. Te Mizoram-o idu Christian-unor, hugigunor ekkan dhormo age. Tara bipodot porile, iyet porile sahajjo goron. To gariyan bile jei no parer, thela bol dibak. Te ama aguni oi tela boli dak mone hole mor, seret jebo guri te jeballe otte. Ei se jinissan. Te aro ekkan olode tarar adamot judi hono ekko gurib manuj jaide oi, se guribbore majon guribatte tara donation guribak. Sahajjo guribak hi ai, bile dor, mottun umuk allo, sumuk allo, ei lo, se lo, bak didi guri. Te ei jinissan, ei culture-an ama Changmauno idu elo ekkan. Se jinissan dol sum guri heda. Mottun bile ecche bile mui ek bojor hora pebeyong. Te aro mo hanjaba uri ekko henobar badorat pocche tar. Bad nei. Udor dar dilung. Parleyo dile, no parleyo nei, ekkore map guri dilung. Ei hojpanani eno. Te ikkunu nei ar, ar sini udi jeye ama Changmauno bidire. Te ei jinissani ami bana sidi mui suli parle otte, mui suge he parle otte. Je je puribar, je adamme jingiri muri do sat, habobo jingiri ses odo sat. Te ei jinissani olode amar suk utponno noi. Nije nije honodin sugi oi no pare, Buddho hotte. Mui sugi obatte sele aro ekjonore suk di puribo. Te tui sugi oi paribe de. Te ei jinissan Mizoramor moddhe hugiguno bidire tarar siyen age. Tara se jinissan age. Senollai judiyo ba tara Christian on, tara se jinissani age hene je tara dole dale agon, tarar sadigar, odigar bekkani age. Te ama Changmaunor so. Indi gele jaga nei, undi gele jaga nei. Hi dejot ho, hi Mizoram ho, hi Arunachal ho, hi Assam ho, jindi obok pura palle ami. Changmaune o ekkan hoda honde. Bajjonot ole bile jindi jedo sat, moro Assamokke udi jai udi bile, siyan ye. Te ama hobalot olode se jinissan. Te amattun olode sob somoy olode Buddho nitiyani jodi ami duri, je hodokkani ama culture-o bidire je doye meye jinissani elo, hojpabi elo, sahajjo gora guri elo, bipodot pole ujo joji elo, se jinissani jodi ama somajot jodi ami guri pari di oi, toile sekkene te ami sugi oi paribong. Te sekkene onyo jattuniyo amare dorebak sekkene. Amar ekota nei. Jot obo, nonole ami maramari guri. Ei je Bijubo ejer, Bijubo ele debade no paribo ar. Mod hebak, nana babotte guri guri thebak. Te se jinissani jodi ami pele di pari, mane jodi pele di pari, ei je Buddhor je ponchoniti oye, se ponchoniti loi jodi soli pari, toile sekke onyo jattuniyo dorebak, amar ekota, oikkota bekkani ebo. Tarpor amar gai gai sadigar odigar firi ebo. Ei je mui senollai Arunachalot ene hoyekkani jinis degongor. Te se jinijo bidire lega pora sigodon, sikka gotton, thik age, hintu morodon noi boyo jara teacher agon, mui tarare hombe, po sabagunore ekkena dole dale puri. Class jekke guribagoi, po sabagunore dole dale class goccho. Te po sabagunore jodi ami sikkai sikkito guri pari, ami je guribonge ibe mo po no ole ibe adamme po, je mo po dokke. Ete jodi ikko manuj oi parede oi, officer oi parede oi, toile ta naman goda sero hitte sidi guri. Ta naman doi ami bile umuk adamottun ole, o, ibe do ama saro dagi adamo manuj. Gai gai tomare somman guribak sekkene. Te senollai ei sikkean bari proyojon oye. Sikke dele sorkar je gai gai tore dibe bode. Sikke judi no tele tore hola dege, mola dege, juj dege, bule bule hebo. Te sikkean judi thai di oi, bekkani te buji paribo, hobor pebo. Hi hi tar odhikar age, hi hi pebar tar jinis age, right age, sini bekkani te buji paribo. Te buji parle sini jekke te hobo, madibo, gai gai sorkacche buji paribo. Te senollai ei je ami bhante gune maje moddhe hoi guritte Suman Juri jelong, ekkan tara hiyong dan gocchon. Siyot ei je MLA hoite, minister hoite ejeyon do. Te sona mene yo hoi jeyegoi. Te ei je te hotte Changmaguno idu ekkan mor gom lage. Sibodan no ele jak jak manuj jan. Utsob goron do, onusthan goron do. Te ama bidire siyen jinissan nei. Te tar mane iyottun bujo para jai de, jemon tumi sibodan goro. Bojor bo ole prottek bek hiyonge hiyonge sibodan goro. Sorkarottun hiju pebar sele taralloi amattun at raga puribo. Bile jara neta goron, leader ham goron. Bile sir, Tara loi ekkan songjog raga puribo do amar. Setu mane bondhon ekkan thik iye toiri gora puribo, sristi gora puribo. Bile sir, ama Sibojanot mui tore invite gorongor. Tui ai. Te judi ejede tomar obosta bebosta debogi. Dei ai bile hi lager, borat guri di jebogi. Jemon Sumonjuri onusthanot 5 lakh tenga borat di jeyegoi. Hiyonganot hi lage, hi no lage di dibo bile te hoi. Toile ei jinissani ami pebatte sele tara idu amattun bujo puribogoi. Te edok guri jekke ami milgul oi paribong taralloi. Taralloi jekke milgul oi paribong, sekkene amare je pebar jinissani age sini gai gai dibo de sekke. Karon bor bor manje jekkene tara iyet hobakkoi, parliament-ot jekke hobakkoi. Te sidu jekke hobakkoi, tara sini pej guribakkoi, ei sugo dugo hodani, sekke amar jini pebar age sini sekke pebong hoito. Te taralloi judi ami sob somoi durot guri thei di oi, tore honna dim? He? Hoj pabi barede Changmauni honde, manyor hoj pana bile udon bujon loi. Emano hoj pana bile le bujon loi. Honde noni? Emano ni ekka ole tara hoj pana olode leli di, leli goronde. Le donde, hugunore no donde. Le donde. Te emano hoj peye olode doye meye. Udon bojon loi. Te ei jinissani olode amattun tha puribo. Ini judi thai di oi, taralloi je judi ami ekkan iye ragi pare di oi, toile obossoi amar se odhikarani ami pebong. Amar je sorkarottun hoyekkani facility pebar age, sini pebong. Te dejo bidire se jinissani hoyekkun leader-e olode sini goron. Te sidu senollai sini pan. Te ecche Arunachalot ami sini no pei. Te sini pebatte jene je amattun se pode olode ada puribo. Edok guri Sibojanot judi tumi invite goro bor bor officer-un, tara judi ejonde tomar sugo dugor hobor jekke hebak, taralloi jekke ekkan antorikota baribo, sonman baribo, sekke gai gai tomare dibak. Te ei jinissani hongotte tomare ekkena sojak gorongotte. Dhormo hodayo ekka ekka, se pasapasi samajiko hodayo ekka ekka. Te jate ama jatto dole thei paribar. Ei bajibatte olode ini hongotte tomare ai. Te senollai Buddho niti bodor niyoman siyen already ama mono bidire ragebong ragebong. Se pasapasi loukik bhabe ami hene solibong, hene phiribong, ama posabagun hene manuj guribong, he no pele posabagunore lega pora sigibong. Te mui idu degongotte posabagune do onore lega pora no sigon. Te iskulot geleyo nahi mui pijor goronge mastorune bile thik moto no poran. Te ei jinissani asole hub huti, honde bande ama Changma mastorune bejar. Onyo jatigune bala poran niki class goronde. Ama Changma mastorune bana jebak, mobile loi gadi gadi thebak, iye no goron. Te hoito onek teacher-e hoito hoi paron, "Bhante, tui ecche elle ene se hodani hol." He, iyen olode nijor jador bale ditte. Mone guribade ibe ama po, ama ji, ama nadin, ama pudin. Mui judi no siyange oi, mui ikko mastor. E mane osohai manuchchore sohai guribatte, mane manujor moto manuj guribatte, alo soribar dibatte olode mui mastor oyong. Te mor je gyanan age, se gyanan mui judi tare bak donge oi, te judi manuj oide oi, debade ama somajot onek kisu ubogar oi. Te edok guri sikkito oi parle ama pogun goda iye oi jebak. Te mui hongotte dole lega pora sigile, tuition guri guriyo tumi mastori sagori no obo mone hole. Tuition guri guriyo tomar jibonan bajibo. Te ami judi ikko posabani iskulot no jei, indi mach hangara toga jei, siyer gora jei, jar bera jei, ini guri guri tele, toile do ami honodin bale doi no paribong. Jonommo edok guri duk pebe te. Te ei jinissani no para, ekkena sojak oyo, sotorko oyo, bor bhante age, 10ta 11 noi, ar mui hoda batta bej ar no hoini ar, ecche Sroddhabola Upasika, jibe amattun ek sapta agedi muri jeyegoi, tar sotto sotgoti kamona guri dongor, ebong tumi jara adamme paralle ecche egottor oyogi, tomareyo sadhubad janangor.